Teapu ngaolan üwangpa me Burma Camp shepu nyoi Dimapur mepu, hatüopa nyoi me Thar she minpu gari ja me naoshe peli te ngoi ongyange pei sheyange jam no, hatüopa lamna me ngohpu thela keu me jao linge ngohpu hatüopa dukan te jao hane pei sheyange jao ha ngohwante, hatüopa jao me mei kom me hanpu jingne she hatüopa dukanlan jepai mengyangki sheyangki üno, petrol noi shokyange hatüopa dukan jakwelak she iman-e nyamshaoyangki sheyangki. Hatüopa hangke, online me ngai shi she menang ma, teyange nap apps ja linge ngohnang, helpnagaland.com sheyange hatüopa website, hatüopa apps te teman-e hanghe nang ya motorcycle yonge wüng wünge ngaowe phatpu kihpu, hei no public te pokpu kihpu nga shemelam phe, kupa leipa üno extortion ne mengpu ngin lo yupu, ngin yu hahpu hatüo kih-u lili te photo yepyang hatüopa website te han kema, sokali kaiye hatüo te action yahlak shepu ngohnang. Hatüo website te leppu ja me tao yepyang hanpu üjing tao hanpu she ngaiklak. Ünepa jam üno hatüo video aopu delete ne meng yoklak, tao leppu jam video recording ne meng hanpoi, üphone me ngohnok hüyangpoi, üphone me kati yapoi hatüo website tongpei ma ye katilak shenang. Tüokhema hükihpu yemeipu toishao, tenyihpe ngaipu kihpu, hükihpu ta video recording ne meng hatüo apps te han kema sokali kaiye hatüo te action yahlak shepu ngohnang. Nyi shepupa ngaolan me, hatüopa teman jing Defence Minister Rajnath Singh-e ipu-a, teman India lingpu BrahMos shepu missile ja ngohnang, hatüowa yonge effective, yonge effective üja she ipu ngenang sheyange jam no Pakistan te jam no i warning phapu ngenang. Ampu kating te toman-e Pakistan üsuk üwong nang ya, lamkon nang ya, üno phaojeng nang ya, iman-e India me shotjang hatüo BrahMos missile kepyange Pakistan-a tesan wen oklak, tüokhema numan meiyange order la she hatüopa teman jing Defence Minister Rajnath Singh-e hüke Pakistan te nyamshao-e tampu ngenang. Lüm shepupa ngaomak me 2025 kahtoknyu shinge manpulan-e ipu hisap ta, hatüopa India Hokland me, Hokland ütang shu-e, Hokland phongpu me, kahtoknyu me lüm shupa ne ngaiyangki sheyangki, shao te peli shupa ne ngohpu hüyangpoi, China lüm shupa ne ngohpu, China number peli te ye tüoyange India number lüm tongnang shenang. Wangpa Hokland she ngohpu country-a USA ngohnang, ünepa nyi shupa me jam no Russia ngohnang, lüm shupa me sha-a India ngohnang, peli shupa me jam no China ngohnang, ünepa jam nga shupa me Japan, üno wok shupa me jam no South Korea hüke ngohlak she hatüo shingne tamnang. Ünyu lüm shupa ngaomak me, Donald Trump hei üno Putin nyi, hatüopa Ukraine hei üno Russia nyi chingmei wangmei ngohlak jingne she Donald Trump-a Putin phei meeting yahlak jingne she ngaowe i peipu kih-a, i meeting hatüopa Putin phei meeting yahshao me, Zelensky phei wangne meeting yahlak jingne she, hatüopa Donald Trump ngohpu White House she-u hatüopa te nyike peiwante, Zelensky coat suit temyange pei wante, Donald Trump-e ipu-a tenyihpa nanga pakshao üla hei üno, o leiyang nangki-o she, hai ho, ünepa jam üno, naosheo mei nangki she, ite hai hopu hatüo china tamnang. Üno peli shepupa ngaolan me, hatüopa MLA she ja te crore ja lakh nyit te ngoi she scam ne mengyangki sheyangki, hatüowa police-e she yeje kema mapu CBI ED khunge she loyange, ite nyamshaoyange, hüke yeshe kema nanga jail te tailak yeje kema nang te yong menge phasai tamlak she, hüke nyamshaoyange MLA ja te, MLA ja jing ngin crore ja lakh nyit te ngoi-e, iman-e yahpei ja she ipu hatüo china tamnang. Hatüo MLA-a Hyderabad mepu MLA shepu ngohnang. Üno, ülaopa, nga shepupa ngaolan me, hatüopa Gujarat me Congress jing president ne ngohyangphei, shapa member ne ngohpu, hatüo kahta BJP khong te sheyange i cabinet minister jonpei ja she ipu hatüo china tamnang. Üne tenyihpu ngaolan wok shepupa me jam üno, Pakistanlan jing sipailan-e anti-terrorist operation she iyange iman-e hatüopa Afghanistan me ngohpu phaolan kahta 100 te ngoi toiyangki she ipu hatüo china tamnang. No, hongnyih Pakistan jing Air Force-e hatüopa Afghanistan te attack ne mengwante, Afghanistan me ngohpu hatüopa cricket wünpu hatüo naoshe lüm te ngoi toiyangki she iyangki. Hatüowa, hatüo jingne toipu hange she shingemanpa ne ipu hisap te, Afghanistan hei üno Pakistan nyi hatüopa cricket wünwante, Afghanistan-e Pakistan te nao tüo jingne toipu jiape she mapu shingemanpalan-e suspect ne meng teipu hatüo ngohnang. Üne-o, wok shepupa ngaomük me, teman jing hatüopa Home Minister Amit Shah warning phayang phei me, Naxal shepu phaolan, ünepa jam üno, Maoist shepu hatüopa phaolan nyi, India sokali-e, numan surrender ne meng yemeng kema, toman-e, yamyange jahei jahei kep-e toilak she, nyamshao wante, hatüopa Naxal hei üno Maoist shepu hatüopa group nyi moi nyi surrender mengyangki sheyangki. Hüpoi, mapu debate, mapu kahtalan online üno shemelam phi, shingemanpalan-e, üpong tüopalan-e ipu hisap te, hatüopa iman yongla ame jao ang, yeje kema, pom hei üno hatia ame jao ang hatüopa, imante jashan-e shat me japoi, ye-i she ipu ngenang. Tenyihpu ngao hülan ngohnang.